معاشر المسلمين رحمكم الله. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن يوم الجمعة سيد الأيام وحج الفقراء وعيد المساكين والخطبة فيها مكان الركعتين. فإذا صعد الخطيب على المنبر ويخطب فلا يتكلمن أحدكم، ومن يتكلم فقد لغى، ومن لغى فلا جمعة له. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. معاشر المسلمين yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya hari Jumat itu ialah penghulu sekalian hari dan haji bagi kaum fakir dan miskin. Dua khutbah adalah menempati 2 rakaat salat. Maka apabila khatib sudah berada di atas mimbar dan ia membacakan khutbahnya, maka janganlah kamu berkata-kata, satu di antara kamu. Barang siapa yang berkata-kata, maka sia-sialah, dan barang siapa yang sia-sia, maka tidaklah Jumat baginya. Oleh karena itu, diamlah, dengarlah dan taatilah. Semoga kita semuanya mendapat rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة.
الحمد لله رب العالمين وبنعمته تتم الصالحات وبذكره تنال البركات والنفحات أشهد أن لا إله إلا الله رب أرض والسماء وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجنا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات أما بعد فيا معاشر المسلمون اتقوا الله حق تقاته وقال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال نبينا ونبيكم الأكرم الرسول الأعظم محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم في حديثه من قام وصام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال رسول صلى الله عليه وسلم عباد الله معاشر المسlimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Saudara-saudaraku yang dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah atas izin Allah dan rahmatnya kita semua dapat mengayunkan langkah kaki menuju di tempat yang paling istimewa dan paling utama serta paling afdal di atas permukaan bumi. Sebagaimana sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairul bilad fil ardi masajiduha. Dalam hadis yang lain Nabi mengatakan khairul biqa fil ardi masajiduha. Sebaik-baiknya negeri, sebaik-baiknya tempat yang ada di atas permukaan antero bumi Allah ini adalah rumah-rumah Allah. Alhamdulillah kita berada di salah satu dari sekian banyak rumah Allah. Dalam kesempatan ini kita mengabdi, kita bersembah sujud, melaksanakan salah satu dari perintah Allah, yaitu solat Jumat berjamaah, yang juga pada saat ini dan di detik ini kita berada di bulan yang sangat mulia, di bulan yang sangat agung, di bulan yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ramadan awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu itqun minan nar. Ramadan hari pertama hingga ke-10-nya adalah rahmat yang Allah turunkan. Dari hari ke-10 hingga ke-20-nya adalah ampunan yang Allah curahkan dan Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad. Hingga hari terakhir nanti merupakan ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu hadirin, saudara-saudaraku yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah anugerah berupa iman dan takwa yang tersemat, terpatri di dalam sanubari kita,
selalu kita realisasikan dengan cara menguatkan iman dan takwa kita menjadi hamba yang patuh dan tunduk kepada perintah Allah dan menjauhi semua larangan Allah. Hadirin, saudara-saudaraku yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah as-saimin, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau menyatakan bahwasanya Ramadan di antara hari ke-10 hingga ke-20 merupakan ampunan Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kesempatan ini hadirin, jangan pernah kita sia-siakan. Di bulan ini Allah Subhanahu wa taala sangat begitu baiknya, sangat begitu pedulinya kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga jangan sampai keluar dari mulut kita, jangan sampai keluar dari ucapan kita untuk terlambat kembali kepada Allah, untuk terlambat bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah telah memberikan kabar gembira kepada mereka-mereka yang mungkin sampai saat ini jauh daripada Allah, yang mungkin saat ini hidupnya pesimis apakah taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, apakah istighfarnya mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Az-Zumar ayat 53, Allah menyatakan bismillahirrahmanirrahim, qul ya ibadiyalladzi asrafu ala anfusihim, wahai hamba-hambaku, katakan kepada mereka wahai Muhammad, kepada umatmu, alladzina asrafu ala anfusihim, mereka yang mungkin di dalam hidupnya melampaui batas, yang mungkin di dalam kehidupannya bergelimang dengan dosa, bercampur aduk daripada perbuatan maksiat dan mungkarat. La taqnatu min rahmatillah, janganlah kalian menyerah, janganlah kalian patah arang, janganlah kalian merasa kecewa dari apa yang Allah berikan berupa rahmatnya. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengampunkan semua dosa-dosa hamba-hambanya. Terlebih-lebih hadirin, di bulan suci Ramadan ini dosa-dosa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasti diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ramadan ila Ramadan mukaffirat bainahun, Ramadan yang sekarang maupun yang Ramadan di tahun kemarin itu menghapuskan dosa terhadap mereka-mereka yang melaksanakan Ramadan atas dasar iman dan rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Idza jutunibatil kabair, selama mereka tidak melakukan daripada dosa-dosa besar yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dirahmati dan dimuliakan oleh Allah, fase yang kedua ini merupakan fase ampunan yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad di dalam bulan suci Ramadan. Maka kesempatan yang Allah berikan, umur yang Allah telah titipkan kepada kita, usia yang masih bersemayam di dalam rohania kita, maka jangan pernah kita sia-siakan. Jadikan Ramadan di tahun ini lebih baik daripada tahun-tahun yang kemarin. Makanya para ulama mereka selalu menjadikan setiap yang Ramadan yang datang setiap tahunnya di hadapan mereka, mereka jadikan Ramadan itu sebagai Ramadan yang terakhir, karena mereka menganggap tidak ada jaminan umur untuk esok, untuk pekan depan, bulan depan, bahkan tahun depan. Maka mereka begitu giatnya apabila masuk di bulan Ramadan, tidak ada waktu yang mereka gunakan kecuali mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pada saat ini kita memanggil kepada mereka yang mungkin pendosa, yang mungkin pada saat ini mereka putus asa di dalam kehidupannya, mungkin mereka menganggap apakah taubat dan ampunan mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita mendengarkan satu cerita
yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada saat beliau sedang berjalan, kemudian Jibril memanggil beliau. Kemudian Jibril mengatakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, Allah berkirim salam kepada dirimu. Allah berkirim salam kepada dirimu ya Rasulullah, dan Allah menyampaikan salam rindu kepada dirimu." Kemudian Allah memberikan kabar gembira, "Aku harus menyampaikan kepadamu ya Rasulullah," kata malaikat Jibril. Apa kabar gembira tersebut? Apakah hanya untukku wahai Jibril? Bukan hanya untukmu ya Rasulullah, tetapi untuk semua umatmu. Untuk umatmu ya Rasulullah. Dari khutbah ini hadirin, kita dengarkan bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyampaikan pesan. Jibril menyampaikan pesan Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katakan ya Jibril kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nabiku, seandainya ada di antara umatnya yang berbuat dosa, yang melampaui batas dari perbuatan maksiatnya seumur hidupnya, kemudian mereka kembali dan bertaubat, memohon ampun, meminta ampun, menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan dosanya. Kemudian Nabi Muhammad berfikir, "Ya Jibril, bukankah begitu lama wahai Jibril? Adakah waktu yang ringan bagi umatku? Bisakah waktu yang pendek untuk umatku agar cepat tobatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala?" Maka Jibril mengatakan atas perintah Allah Subhanahu wa taala, "Katakan kepada umatku wahai Jibril, seandainya mereka yang berbuat maksiat, berbuat mungkarat seumur hidupnya, 40 hari sebelum mereka meninggal, kemudian mereka memohon ampun kepada Allah, mereka menyatakan taubatan nasuha dan taubat yang sungguh-sungguh, maka Allah pasti akan ampunkan daripada dosa-dosa mereka dan Allah akan terima taubatnya." Apa kata Nabi hadirin? 40 tahun kelamaan wahai Jibril. 40 tahun kelamaan. Adakah waktu yang singkat lagi? Maka Allah Subhanahu wa taala katakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, selama nyawa umat Nabi Muhammad belum berbolak-balik gharghara yugharghiru di atas tenggorokan mereka, kemudian mereka bertaubat dan kembali kepada Allah, maka Allah akan menerima taubatnya dan dosa-dosanya akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis qudsi, Al-Imam An-Nawawi di dalam hadis Arba'in beliau mengatakan, "Ya ibna Adam, law balagat dhunubuk 'anana as-sama' thumma astaghfartani ghafartu lak 'ala makana minka wa la ubali." Wahai anak cucu Adam, wahai umat Nabi Muhammad, seandainya dosa-dosa kalian bumi tidak sanggup untuk menampungnya, bumi menyerah dengan dosa kalian sehingga bumi menyerahkan kepada langit, kemudian kalian mau datang memohon ampun kepada Allah, maka pasti Allah akan berikan ampunan. Sesungguhnya kemahaluasan ampunan Allah itu sangat begitu besar daripada dosa-dosa umat Nabi Muhammad. Oleh karena itu hadirin, dalam kesempatan khutbah ini saya mengingatkan untuk diri saya pribadi dan untuk antum semuanya jamaah Jumat yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Marilah kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dalam momentum Ramadan. Di fase yang kedua ini kita meraih daripada ampunan Allah Subhanahu wa taala. Kita menjadi hamba yang saleh, menjadi hamba yang taat, menjadi hamba yang patuh, menjadi hamba yang jujur dan amanah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kehidupan kita akan diubah oleh Allah Subhanahu wa taala
masa depan kita akan menjadi masa depan yang gemilang, masa depan yang insya-Allah akan memberikan arti dan makna di dalam kehidupan kita. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayat wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد على سيدنا محمد ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أما بعد فيا معاشر المسلمين اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة مسبه بقدسه فقال تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وكرم ومجد على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وقرباته إلى يوم الدين. وارض عن الخلفاء الراشدين الذين كذوا بالحق وكانوا به يعدلون ساداتنا سيدنا أبو بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله عنهم أجمعين. وأبينا سيد الحسن والحسين وسيدة فاطمة الزهراء البتول بنت الرسول وسيدة خادجة الكبرى وسيدة عائشة الرضا بنت أبي بكر وجميع أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم وجميع إلة رسول الله وقرابة رسول الله وأسرة رسول الله وأهل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يوم الميعاد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعلنا في هذا اليوم يا الله في هذا اليوم من يوم الجمعة وفي هذه الليلة يا الله من السعداء المكبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردودين. اللهم فارق الفرقان ومنزل القرآن بالحكمة والبيان. بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان بارك اللهم لنا في شهر رمضان وأعنا على الصيام والقيام وتلاوة القرآن وبر الوالدين ومشايخنا يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.